Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu ghaq yurgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf ma lawr. Lormav yawhuiq 12 yawzaq 2-anr boftaq-euq garkawv-anr tafler-awr nae, nawmaf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf-eu nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq laer boftaq-euq mae arlawr. Khoerlof-aer pyeuflar nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya lar taef-a. Yawmuiq jeq hawr-eu byan-eu kuf-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a laer aertaq mae arlawr. Aqmeq. Gaq-euq nyir deuq-or, aqduimaf mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov aqdui-euq irnmr-anr shardawv taq-euq heu maqyur dzae maqsar dzae nya nar, mirtsaqzaq-euq aqghaer bidov lar mawf-eu nuinoeq tanqhmq maqsar dzae nya nar, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq hawr-eu byan-eu kuf-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq-anr siqnya lar-eu aer-aq maqawq nga arlawr. Heu-aq ngar aerluf mq-eu Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq gar yamawr-eu mirnae aer ma arlawr. Yawbae ngae nan nar-aq, zaqcu-eu garkawv-anr tafler-awr nae bawqdaq pan-eu garkawv, hawqpar pan-eu garkawv-anr tafler-awr ngaeqkeuv ma arlawr. Tsawrhaq tiq ghaq-iq lafnoer toeq-awr nae ngaeqmawf aermawf-eu maqngeur arlawr. Miqyaer-anr gaq-eu lafkhoer saflar-euq aqghaer nae mr-eu jawr-eu lof-aer, siqsaeq jir-euq aqghaer nae yawqha-euq yar yawqha mr dzaq-eu, yawqha pyur yawqha pov jav-eu, yawqha-euq yawqjir daef dzaq-arni mr-eu jirjawr mae laer aerkeuv mawf-eu taef le arlawr. Mirtsaq khoertav aqghaer nyiq jeq yawqjawr nav-eu jav mae arlawr. Iqnan nga taq ngar nar-aq, Kalizaq mur-anr tafler-awr nae cuiv aerkeuv mawf mir-a arlawr. Aqdui jawrgar oedov oedov-aer Kalizaq mur baele-eu aqcawq tsawrjeuq arlawr, khoerjeuq heujeuq laer ngar maqpar aer ma arlawr. Meuq-anr jawr nae tanqpuq haw-eu deuq maqngeur nar, ngar jaluf-eu heu maqsiq nya arlawr. Aerkhawf ni tiqdeuq nav siqnya taef-a. Dawqtawvluf-anr maqsiq nya laer ngar maqaer. Dawqtawvluf siqnya mae laer jir ngar maqaer arlawr. Miqyaer-euq zaq-euq aqghaer, Miqyaer geufmawf-eu aqghaer, hawr-eu siqsaeq jir-euq nuinoeq nuilov-euq aqghaer, aqjeq nya aqgeu nga laer yawqha-aer ha bimawr lar-eu gharduq, haeq heudeuq-aq heu mae de, heu-aq heu mae de laer ngar tiq ghaq-aer maqtoeq maeqnaeq arlawr. Yawqha-aer ha binoeq mawrler-eu gharduq, jamaeq jamawr lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-eu janoeq jadur jeq pyeuf ma arlawr. Kalizaq mur aqdui jawrgar oe-awr nae Kalizaq mur gawrle-eu aqcawq tsawrjeuq deuq dawqpaeq paw nae cawba-eu tiqbyan bif-ir nae bi oe mae arlawr. Naqba tiq. Naqba nyiq nga taq laer ngeur nar, dawqpaeq paw nae aqcawq mirkhanq-anr bae tsofcaf naeq-awr nae cawba-eu jeq tiqbyan biza-awr nae oe mae aqdui jawrgar arlawr. Aqdui jawrgar oe-awr nae nymr ngaq-awr nae lor laer guiqlanq shar-eu baele-eu mae arlawr. Maqngeur nar zaqcu nae lor laer, muiqtsoq pan-anr nae lor laer baele-eu mae arlawr aqdui jawrgar arlawr. Tsawrjeuq khoerjeuq heujeuq laer khoerghaq heughaq laer ngar maqaer, ngaq nae yamawr-euq deuq ja taef le arlawr. Ngaq nae maqya mawr-euq jir ghawqmya jav taef-a. Aqyuif nyir deuq jir ngar jagar narhaq ngaejawr-aq, tiqdeuq-aq nav-euq gharduq ghawqmyani noeqmawr ler-awr nae ghovshaw ler taef laer ngar jan ma. Aqjox janrluf nga laer ngeur nar ngaq nae mawr-euq arlawr. Kalizaq mur yawyaq yaq laer baele-eu mae arlawr. Yawyaq yaq-aer baele khawf jaq-eu dawr-eu maqaer, dm-eu ghaq-eu maqaer, tiqbyan ni cawba nae bi oe taq mae arlawr. Khoerbav aqcawq mirkhanq nae tsofcaf naeqtaq-awr nae bi oe nae bi baele-euq mae arlawr. Aerkhawf guiqlanq shar-eu tsawrhaq maqjawr-a. Guiqlanq shar-eu tsawrhaq maqjawr mirnae aqjox ghae nga ngeur nar, aqyawfmaf tsawrjeuq nar nuima yawgm-a. Yawyaq yawyar-aer baetaq ghawqmya jav meuq-eu bae Kalizaq mur nymr-anr bae yawyaq-aer yar baetaq ghawqmya jav. Heugar hmq bae-euq gar, aqcawq mirkhanq-anr tsofcaf naeq-aer nae bi oe mirnae, aqcawq mirkhanq-anr-eu tsawrhaq deuq hawlar-eu mae arlawr, cawba-eu deuq lar-eu mae arlawr. Khoerngae aqjox janr nga laer ngeur nar, yawyaq-aer yar baetaq-euq deuq dawqtawv caev uiqle naeq-aer nae khoerghaq-euq Kalizaq geufnaeq le-eu mae arlawr. Khoerlof geufnaeq le-eu baqdanae, aqcawq tsawrhaq nawr-aq lar-eu mirnae, heughaq yawmr nya nga laer, Miqyaer yawzmq nga laer, Miqyaer-anr yawgaq nga laer haw-eu mae arlawr. Aqyuif nyir deuq-or, saflar-euq aqghaer hawr-eu siqsaq jir-euq aqghaer, saflar-euq nuinoeq nuilov hawr-eu siqsaq jir-euq nuinoeq nuilov, mirtsaq-euq aqghaer hawr-eu Miqyaer-euq zaq-euq aqghaer-aq, yawqha-aer yawqha ghovshaw lar taef-a. Jaqghaq narhaq ngaejawr-a. Khoerngae povjawr-aq guiqlanq za mae arlawr, guiqlanq za mae. Aqyawfmaf-anr Miqyaer maqzmq-a laer ngar maqaer arlawr. Khoerngae povjawr-aq guiqlanq za-eu mae. Aqcawq tsawrhaq deuq ghawqmya cawba-eu mae arlawr. Ghawqmyanr maqghae-aer mirtsaq yawdov, ghawqmyanr maqghae-aer uqduq tanqnymr tsovdov, ghawqmyanr maqghae-aer lo yawdov, ghawqmyanr maqghae-aer daeyar yawdov shawq, ghawqmyanr maqghae-aer yarkmr yawdov shawq nae daefdzaq lar-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqyawfmaf tsawrjeuq teu tiqjeuq tirjeuq tiqmur tirmur daeqtov daeqtov-aer, heughaq jawrgar cawba-eu deuq lar nar-aq, khoerghaq-euq Kalizaq geufnaeq, heughaq jawrgar cawba-eu deuq lar nar, heughaq-euq Kalizaq geufnaeq laer ghae ghae-aer daefgor lar-eu mae. Arlawq, aqyawfmaf tsawrjeuq deuq ghawqmya gar arlawq. Aqduimaf aqkaqzaq heu maqmawr nya-eu baqdanae, awr Miqyaer-anr zmq nga laer aer aer, khoergawr nan-anr shir shir-aer, khoergawr nuima huiq huiq-aer, khoergawr ghaq huiq-eu mae. Arlawq, aqduimaf aqkaqzaq deuq jir yawyaq-eu yar baetaq-euq ghawqmya jav mae. Arlawq, meuq doe ghawqmya gar, taiq meuq-anr maqkaq, ma meuq-anr maqkaq ghawqmya gar jav taef-a. Arlawq, aqduimaf aqkaqzaq deuq nga toq laer ngeur nar-aq, aqkaqzaq deuq yawyaq zaq laer yawcuiv cuiv laer baetaq-euq gar ghaq bifnaeq-eu taqpar aer, khoergawr-euq tsawrhaq deuq-anr jir par lavpyav. Aqduimaf aqkaqzaq deuq-aq, aqduimaf aqkaqzaq deuq-aq, yawqghaq navluf-anr ngar aer maqngeur. Tiqdeuq-aq nav-anr bae aer taef le. Arlawq, khoergawr par lavpyav. Arlawq, aqjeq ghae tanr guiqlanq sar sar jawrle laer khoerba oe-awq laer, aqcawq tsawrjeuq jawrgar par sheuq-ir mae. Aqduimaf aqkaq deuq-aq arlawq, aqduimaf aqkaqzaq-anr bae arlawq. Gaq-euq yuifnyir deuq-or, nawr aqjeq-euq arghaer piluf le. Maqngeur nar, nawr aqjeq-euq nuinoeq nuilov anr nae daefluf le. Ngar aqjeq-euq nuinoeq nuilov anr nae daefluf le. Ngar aqpaq jeq-euq arghaer piluf le laer aqduimaf yawqha-euq haqsar noeq kar-euq. Mirtsaq khoertav arghaer heulof-aer ghae ghawqmyani jav. Yawqha-euq haqbi tserpav gharduq gui maeqnaeq-aer taef ma. Arlawq, heudeuq yawlaeq-a, heudeuq yawca laer ngar maeq-a. Arlawq, gaq-euq nyir deuq-or, iqnan Kalizaq armur bae-eu saqlaq ghawqmya ghaq saflar-anr pov maqngeur-a. Arlawq, iqnan Kalizaq armur bae-eu ghawqmya ghaq saflar-anr pov-eu mae. Arlawq, saflar-anr pov-eu jawr lof-aer, saflar-anr pov maqngeur-eu jawr-eu mae. Arlawq, yawqha pyaq daefdzaq larni, yawqha pyaq daeyar yawdov ni, yawqha pyaq yarkmr yawdov ni, yawqha pyaq mirtsaq yawdov ni, yawqha pyaq lo yawdov ni, yawqha pyaq nymr tsov dov ni, mr-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq nuikhanr maqpov ni, Miqyaer-euq nuikhanr pov tiqdeuq laer jawr-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer nuima tsaq-eu arghaer hawr-eu, siqyaq jir-euq arghaer-aq aqgeu nya. Siqyaq jir-euq nuinoeq nuilov hawr-eu Miqyaer-euq nuinoeq nuilov-aq aqgeu nya. Aqduimaf yawqha yawqha tiqghaq tirghaq tserpav birpav-awr nae yawdaef daef kar-euq. Iqnan mirtsaq khoertav ngar meuq-anr jawr-anr le-euq 20 khof aer-awq byanlar-eu keuv-ar-euq ma. Arlawq, teumirnae ngar ghawqmyani tanqpuq tanqmawr yaf-euq ma. Arlawq, ngaq nae kharmawr-euq ja lawnmr ngar jaeq aqcawq-euq garkawv ja doer nya laer noeq taef-a. Arlawq, maqngeur, ngaq nae mawr yaf-euq lof-aer ja-eu ma. Arlawq, aqcawq-euq garkawv ja doer-eu cuiv ma-anr. Arlawq, iqnan aqduimaf nae uqdzan taqtaq-euq Jarlif dawqkawq nga taq ngawr nar, mirtsaqzaq-euq arghaer laer baetaq-euq mirnae, mirtsaqzaq-euq arghaer laer geuf taq-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq-euq arghaer jir jawr-eu mirnae, mirtsaqzaq-euq nuinoeq nuilov laer geuf taq-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq-euq nuinoeq nuilov jir jawr-eu mirnae, garkawv heu panmaeq-eu panbyaq-eu taef ma. Arlawq, tiqnan ircuf ircuf-aer aqduimaf maeqhu paw par dzawgeuf davlef taef-a. Teumirnae iqnan yagaq ghae-eu Miqyaer-euq dawqkawq arlawq, yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar, tiqghaq lof-aer shaer naeq-aer nae Miqyaer-euq dawqkawq deuq bi khawq kar-euq. Yawqha-euq gharduq guiqlanq maqbaw nya, maqnarhaq nanr nya, teughaq ngaeq-eu ghaq laer noeq nar khawf tiqjeq maqngeur-a, narhaq-eu maqloq-a. Arlawq, nawr narhaq khawf maqnarhaq khawf, ngar narhaq khawf maqnarhaq khawf, yamr-eu gar mae. Arlawq, aqjeq mirnae nga, yawqha-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq bi khawq naeq-eu, yawqha-euq tsawrjeuq-anr Miqyaer-euq dawqkawq jamawr naeq-eu, janoeq naeq-eu, jadur naeq-eu-aq, yawqha-anr dar-eu mae. Nawq-anr dar-eu mae, ngaq-anr dar-eu mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.